Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, kataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebatinta mari sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin Minggu i bas minggu si lepas i gerejanta enda, kebaktin jam 7 ras jam 10, teremna si pulung lit 180 kalak, koletena lit 2.886.000. Bage pe kebaktin Minggu i jabu-jabu perpulungen, si melapor telu PJJ, terem si pulung lit 37 kalak, koletena 238.000. Bage pe kebaktian KKR i jabu-jabu perpulungen, teremna si pulung 10 kalak, koletena lit 23.000. Janah perpuluhen si seh i bas kelang minggu enda, i bas bulan November enda, lit buena 300.000. Pengataken bujur i bas kelang minggu enda arah turang seninanta keluarga Nande Rosma beru Tarigan, sektor Lewi nari, sen buena 500.000. Erkiteken acara penguburen kekelengenta Nande Rosma beru Tarigan i pekuburen Kuta Serdang enggo erdalan alu mehuli, ras keluarga itadingken nandeta enda lit bas mejuah-juah kerinana. Si peduaken, emkap penambahen pengataken bujur arah sekalak anakta Permata, si tergelar Jesi Rufianta beru Ginting, PJJ Korinti nari, buena 200.000. Erkiteken tergejap man anakta enda, selama ia i Batam, lit i bas pengarak-ngarak Tuhan, bage pe bas pendahinna si mbaru, bage pe ia sehat-sehat ras mejuah-juah. Bujur ninta man kekelengenta enda duana, Tuhan si masu-masu ia. Jenda ipetangkas gereja, ipetegas gereja maka i bas tanggal 22 November tahun enda, bage pe 29 November tahun 2020 enda, ilakoken lakon persadan si badia man banta kerina serayan si ertugas si nin i bas buku momonta. Bage pe penegasen maka jadwal ibadah gereja, terkhusus i bas 29 November tahun 2020, si jam 7 emkap sektor Nasaret, Pardis, Pilipi, Tesalonika ras Via Dolorosa. Si jam 10 emkap Judea, Korinti, Lewi ras Mika. Jadi, enda momo man banta i bas kelang minggu enda, Tuhan si memberkati. Turang ras senina, seh kita ku bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanen gerejanta i bas sada tahun enda. Minggu enda pe ningetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa, i bas kerehenNa si pedua kaliken. Mari dage kita ersikap, pesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa, Yesus Kristus, jadi penebus manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga. I bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ersura-sura Dibata, erpalasken Matius 25 ayat 32 seh 33. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena. Kenca bage ibagina me manusia jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kaus. Senina ras turang, erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan ras kita rende. seh kita ku bas pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias perkuah, dem alu keleng ate, i bas jagai perdalanen kegeluhenta tahun enda. Kuga nge kita nggejapken dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Paksa tenang sibenaken. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta. Berita pengalemi dosa. Nina Dibata, maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kam ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Jeralah kam i bas dosandu nari, sebab Kerajaan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Dibata enggo ngalemi dosa-dosandu. E maka mari sisehken pujinta man Tuhan ras kita rende. turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh paksana kita ngoge Kata Dibata, i bas bagin si pemena erpalasken Esekiel bindu 34, ayat 11 seh ku ayat 16. Esekiel bindu 34, ayat 11 seh ku ayat 16, iogeken kami bagenda kerna Kata Dibata. Permakan si mehuli. Nina Tuhan si Erdolat, "Aku jine kap si ndarami biri-biringKu ras si ngasuhisa. Bali ras sekalak permakan ndarami ras pepulung biri-birina si enggo merap jenari ngasuhisa. I bas wari si gelap dingen cilaka e, biri-biringKu enggo merap. E maka genduari Kupepulung ia mulihi kerina. Kubaba ia ndarat i bas negeri si ndauh nari, jenari Kupepulung dingen Kubaba mulihi ku negerina jine. Kutaruhken ia mulihken ku deleng-deleng ras lau Israel, janah Kupermakani ia i bas mbalmbal si merata. Kubere ia nggagat alu teneng i bas dukut si mbur, i deleng-deleng ras baluren-baluren, ras i bas kerina mbalmbal si merata si lit taneh Israel. Aku jine kap si mpermakani biri-biringKu, janah Kubahan ingan pengadi-ngadinna. Enda me katangKu, Aku Tuhan si Erdolat. Kudarami biri-biri si benar, si papak Kutaruhken mulihi, si luka Kubaluti, janah si sakit Kutamburi. Tapi si mbur dingen megegeh Kubunuh, sabap Aku kap permakan ngelakoken si bujur. Seh i jenda me ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kesempaten si mehuli enda, banci berekenNdu kesempaten man kami guna ngorati bagin kataNdu. Berelah KesahNdu si Badia si ngajari kami. Berelah KesahNdu si Badia si pengangkakenca man kami kerina. Dingen bereken ka gegeh man kami, guna makekenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kemahenNdu, gelah ia pe metunggung melasken kataNdu man kerina perpulungenNdu. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus reh kami ertoto bandu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Bagin Kata Dibata si jadi bahan khotbahta erpalasken i bas Matius 25 ayat 31 seh ku ayat 46. Matius 25 ayat 31 seh ku ayat 46. Ukumen i bas wari pendungi. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebeNa. Kenca bage, ibagiNa me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenna doni enda. Sebab asum melihe aku, iberendu man aku. Asum muas aku, iberendu minem. Asum tandang aku, idilondu kesilang ku rumahndu. Asum manjang-anjang aku, iusindu. Asum sakit aku, iadep-adepenndu. Janah asum aku i bas penjara, idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, ndiganai Kam idah kami melihe, jenari bereken Kam man, ntah muas, jenari bereken kami minem? Ndiganai Kam idah kami tandang, jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami? Ntah la Kam ruis, jenari bereken kami uisNdu? Ndiganai Kam idah kami sakit, ntah i bas penjara, jenari idahi kami Kam?" Erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si nibahanndu nandangi ka sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana Raja e man si arah kawesna, nina, "Laweslah i bas aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet, si enggo isikapken man Iblis ras man malekat-malekatna. Sebab asum melihe aku, la iberekenndu man. Asum muas aku, la iberendu minem. Asum tandang aku, la idilondu kesilang ku rumahndu. Asum aku la ruis, la iberekenndu uis man bangku. Janah asum aku sakit, ntah i bas penjara, la dahindu." E maka ngaloi si arah kawes nina, "O Tuhan, ndiganai Kam idah kami melihe, ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" E maka erjabap Raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, aku kap si la isampatindu e." Jenari bengket me kalak e arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Seh i jenda me temata ukumen i bas wari pendungi. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Si pertama lebe, i bas gelar Majelis Runggun GBKP Simpang Tuntungen, nehken bela sungkawa, nehken turut erceda ate i bas kelawesen pendetata kemahen Tuhan, Bapanta GBKP, Ketua Umum Moderamen, Pendeta Agustinus Purba. Pertoton kami kerina runggun GBKP Simpang Tuntungen, kerina perpulungen, gelah kam kerina keluarga besar Purba mergana, Perangin-angin mergana, kerina keluarga Nora, anak-anak, megegeh dingen lampas terapul. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas minggu enda, kita enggo seh ku bas minggu tahun pendungi gereja. Minggu enda ningetken man banta, raduken kerina kalak Kristen, maka seh paksana lit kang pengujung kegeluhenta, lit pengujung doni enda, lit pengujung perdalanen gerejana. Bas piga-piga tradisi gereja, setiap Minggu pendungi tahun gereja. Isingetken gelar-gelar ngawan perpulungen si bas sada tahun enda enggo lawes ngadap man Tuhan. Enda ngatakenca bas Minggu pendungi tahun gereja enda pe igelari kang Minggu in Memoriam. Labo ate gereja nggargari kai si enggo lewat. Tapi tentu arah enda pe uga gereja menghibur, mbabai perpulungen, gelah paham erti kematen i bas kegeluhen kalak Kristen. Tentu arah enda pe mpersingeti ka kita, maka kerina kita manusia suatu saat akan meninggal. Memento mori. Janah tek kita, maka Yesus Kristus endam dalanta guna ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas si enda me perlu sisadari. I bas kerina manusia lit empat tahap doni si la banci lang ibentasina. Setiap manusia lit empat doni si bentasina. Si pertama lebe doni si gelari doni i bas bertin. I bas si enda, i ja manusia nggeluh i bas bertin nandena, tentu lit nge perasaan kedamen ialokenna. Ia merasa terlindungi. I bas bertin nandena, tentu lenga igejapkenna kesusahen, penderitaan. Ia merasa nyaman, aman, dame i bas bertin nandena. Sebab igejapkenna ia ikelengi, igejapkenna tuhu-tuhu ia terlindungi i bas bertin nandena nari. E maka kenca si e bengket me manusia ndai ku bas doni si peduaken. Kenca ia enggo tubuh ku bas doni enda, mulai kitik-kitikna nari, bayi nari, seh enggo mbelinna. I je enggo manusia ngaloken erbage-bage situasi i bas tengah-tengah kegeluhenna. I je manusia ngaloken keriahen, tapi megati kang kesusahen ialoken. Lit saat duka, tapi lit kang saat suka. Silih berganti si alami kita i bas kegeluhen enda, sehat, sakit, ras si debanna kerina. Senina turang, kenca enggo sibentasi doni si ngani kita gundari, em doni si peduaken. I je kari manusia ka bengket ku bas doni si peteluken. Kenca ia nadingken doni enda, ia bengket ku bas doni kematen. Doni kematen enda igelari kang masa penantian. I je manusia nimai-nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken sebagai hakim i tengah-tengah manusia. I je manusia nimai iserapken apai kari biak biri-biri, apai kari je biak kambing. I bas masa penantian enda me, i je manusia nimai-nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. I bas si e me maka manusia pe irunggui, ngaloken penghakiman arah kegeluhenna. Apai kari kukawes, apai kari kukemuhen? E maka, si pempatken kari si dalani manusia, e me doni kekekalan. I je me manusia si enggo iserapken ndai, si apai kin ndai arah kemuhen, i je ia ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu, kegeluhen si rasa lalap, si gelari kesenangen, keriahen si tuhu-tuhu, lanai lit je penderitaan, lanai lit je kesusahen, lanai lit je pinakit. Tuhu-tuhu enggo malem kel atena, enggo ersada ras Dibata. Em si gelari kita surga. Tapi man kalak si nundalken Dibata, si ngelakoken perbahanen si jahat, si la tek nandangi Dibata, i je ka me ia ngaloken kiniseran si rasa lalap, penderitaan yang tidak ada akhir lagi. Ukumen, itadingken, ibuang, isiksa i bas api neraka. E maka bas minggu enda, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tentuna arah kesempaten enda, bas minggu pendungi tahun gereja, i bas kita ngorati bahan khotbahta, erpalasken Matius 25 ayat 31 seh 46 enda. I je secara khusus kita merenung, ibabai, rukur, uga kari gambarenna wari pendungi enda. Uga nge kari gambarenna akhir jaman enda. Nah, senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Arah kai si orati kita enda piga-piga banci si ban jadi perenungen man banta. Jadi persinget, jadi pelajaran man banta. Si pertama lebe, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Kegeluhenta, kita selaku manusia, bagi si ingetken kami, kerina kita, apai pe labo erndobah, bayak, musil, erpangkat ras lang, kitik, mbelin, enggo metua, lit kerina batasna. La kepeken kita ngaturken kegeluhenta. Labo kepeken kita si mpuna kegeluhen enda. Tapi Dibata me si mereken kegeluhen man banta. Janah kegeluhen si ibereken Dibata man banta la banci lang. Kerina manusia harus mempertanggungjawabkenca. Kerina manusia la banci lang harus seh kang kari pendungina. Doni enda pe lit tampukna, lit ka pendungina. Enda perlu menjadi renungen man banta bahwa kita adalah manusia yang fana. Kita labo manusia si kekal i bas doni enda, tapi kita tading i bas doni enda, i bas keterbatasen si lit i bas kita. Tapi kita harus selaku kalak erkiniteken perlu kal merespon, mempertanggungjawabken kegeluhen, kesempaten si ibereken Dibata man banta. Bagi sebuah syair lagu, hidup ini adalah kesempatan. E maka uga selama kehidupan si ibereken Dibata man banta, kita harus menjadi berkat. Si peduaken, senina ras turang, arah renungenta enda, isingetken man banta bahwa lit kang kari paksana i bas masa pendungi kari, setiap manusia si enggo nggeluh i bas doni enda kari, si enggo nadingken doni enda, iserapken ka me kari ia. Ada pemisahan man manusia. Nina i bas ogen bahanta Matius 25 enda, ibagi me manusia enda menjadi dua terpuk. Apai sada terpuk itama ia ku arah kemuhen. Lit ka sada terpuk itama ia ku arah kaus. Terpuk biri-biri itama ia ku arah kemuhen, tapi terpuk kambing ia itama ku arah kaus. Kai ertina gambaren manusia enda igambarken bagi biri-biri, igambarken bagi kambing? Engkai maka bagem igambarkenna? Tentu senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Adi sitik kita nulih biak-biak, uga kin biak-biak biri-biri, uga kin biak-biak kambing. Biri-biri atau domba, ia igambar biasana pangan si bereken man bana erpilihen. Ya, adi bereken dukut man bana, e lit pilihen. La ia keri, la ia bo nggit ia sembarangen guna manca. Tapi adi kambing, ia rangap, tarakus. Kai pe idahna je banci panna. Plastik pe idahna banci kang panna. E maka megati kang ia musuhi beltekna erkiteken panganina kang plastik. Sampah ras si debanna. Biri-biri ia tenang. Adi tamaken ku pagar, ia menurut. Ia la liar. Tenang ia bas. Tapi adi kambing, adi tamaken pe ia ku karangna ntah pagar, e masih gelisah. Daramina denga uga maka banci ia ndarat. Biri-biri ia melemuk, mesukah ibabai, menurut ia. Ia ikutkenna ku ja kata permakanna. Ya. Arak-arak permakanna ia. Arah lebena permakan. Ikutkenna ku ja kata permakanna. Tapi kambing e mesera guna mbabaisa. Ya. Ia keras, ia sulit diatur. Adi arah lebena banci kang kita ka serudukna. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, gambaren si bagenda me igambarken biak-biak manusia ndai. Si apai kin manusia e si nggit ngikutken permakanna? Apai manusia e si la nggit ngikutken kai kata permakanna? Ise permakan ndai? Tuhanta Yesus Kristus. Apai manusia si nggit nggeluh ratur? Apai manusia e si la nggit iatur? E me igambarken ku ja dungna kari manusia enda. Perlausna kempak kemuhen, kempak kegeluhen si rasa lalap, atau kempak arah kaus. Ku ja nge kari kita? Enda perlu sirenungken. Pilihen si apai me kari kita? Si pilih nge arah kemuhen, si pilih me arah kaus, tergantung kang uga kita merespon gundari. Nah, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Keselamaten enda anugerah Tuhan. Keselamaten enda em pemere Dibata. Anugerah arah penebusen si enggo ibereken Tuhanta Yesus Kristus man banta. Kita selamat erkiteken anugerah Tuhan man banta. Tapi bas anugerah si ibereken Tuhan man banta enda pe, lit ka dua hal i jenda si menentukenca. Lit kang dua hal enda si ia menjadi dasar. Kai enda? E me kiniteken si peduaken perbahanenta. Jadi uga kita merespon keselamaten si ibereken Tuhan, anugerah si ibereken Tuhan ndai man banta. Tergantung kang kita, uga kita ngenen arah kiniteken ras perbahanenta. Dua hal enda erkawiten. Sebab kiniteken pe tanpa perbuatan, tanpa perbahanen si mehuli, sia-sia kap. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas si enda ndai, i bas ayat 34 seh ku ayat 40, tangkas kal ituriken uga respon kalak nandangi kerehen Tuhanta Yesus Kristus. I bas si enda nina ndai isingetken i bas ayat 34, jenari nina Raja man kalak si arah kemuhen, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadiken doni enda. Sebab asum melihe aku, iberendu aku man. Asum muas aku, iberendu minem. Asum tandang aku, idilondu kesilang ku rumahndu. Asum manjang-anjang aku, iusindu. Asum sakit aku, iadep-adepenndu. Janah asum aku i bas penjara, idahindu." Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Nina ka Tuhan Yesus, "Kukataken man bandu, kai si nibahanndu nandangi kalak si musilna i bas seninangku enda, situhuna em perbahanenndu man bangku," nina. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i jem tangkas teridah pengakun kiniteken enda harus teridah tanda kam tek, tanda kita tek percaya kempak Tuhan Yesus. Uga sikap geluhta, uga perbahanenta, uga kita merespon arah cara geluhta i tengah-tengah doni enda. Nina si arah kemuhen ndai, "Asum aku melihe, iberendu aku man. Asum muas aku, iberendu minem. Asum manjang-anjang aku, iberendu uis." Tangkas teridah uga posisi kalak si ngaloken anugerah enda. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i jem siidah maka kalak si ngelakoken perbahanen si benar ndai, bengket ia ku bas Kinirajan Surga. "O kam si enggo ipasu-pasu Bapangku," nina. Tek ia man Tuhan. Tanda kinitekenna man Tuhan teridah uga sikap geluhna nandangi kalak si deban. Uga perbahanenna i tengah-tengah doni enda. Uga cara hidupna i tengah-tengah doni enda. Sebab kai si niban kita man temanta manusia ku tengah-tengah doni enda, situhuna bagem perbahanenta nandangi Tuhanta Yesus Kristus. E maka kalak si bengket ku bas si arah Kaus ndai, nungkun ia, "Katawari kin Kam sakit, Tuhan? Katawari kin Kam melihe? Katawari kin Kam la ruis? Katawari kin Kam i bas penjara?" nina. Radu-radu ngaloi nge duana enda ndai. E maka sekali nari ka singetken raja man bana, "Sebab aku tupung melihe, aku la berendu man. Tupung aku muas, labo aku berendu minum. Tupung aku tandang, labo idilondu aku kesilang ku rumahndu. Tupung aku la ruis, labo iberekenndu uis man bangku. Tupung aku sakit, ntah i bas penjara, labo aku idahindu," nina. Kembali ningetkenca, bagem kepeken sikap geluhta. I bas tindakenta tanpa kita sadari, i bas perbahanenta ku tengah-tengah temanta manusia, ntah ku ise pe, ku anak jabuta, ku kade-kadeta, bahkan man kalak si musil, bahkan man kalak si la tandai kita. Bagem perbahanenta nandangi Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, i bas si enda, bapa nande senina ras turang, tentu i bas minggu enda kita secara dirita sekalak-sekalak perlu sievaluasi. Bas minggu pendungi tahun gereja enda, enda me kesempaten man banta ngukuri perdalanen kegeluhenta. I bas minggu pendungi tahun gereja enda menjadi semacam evaluasi man banta nggar-gari dirita, uga kin kinitekenta i bas tengah-tengah kegeluhenta gundari. Uga nge perbahanenta. Ula kari kita ngaku ngenca jadi kalak Kristen. Ula kari siakap adi enggo lit surat peridin, enggo atan, enggo pasti kita ngaloken anugerah Tuhan ndai. Betul bahwa kita si enggo iperidiken, enggo ibereken matre, cap, tanda kita ngaloken keselamaten perkuah ate Dibata man banta. Tapi cap enda, tanda enda, matre enda, tentuna harus ka nge enda irespon arah sikap geluhta tengah-tengah doni enda. Ula kita hanya gelar kalak Kristen, tapi kita kalak Kristen si tanpa pertobatan. E gelarna Kristen KTP nge ngenca. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Enda kesempaten man banta guna mpesikap kegeluhenta. Adi nggeluh denga kita gundari, berarti Tuhan punya rencana man banta. Adi ibereken Dibata denga kesempaten man banta nggeluh, berarti lit dua hal si ate Dibata man banta. Banci si pemena, Tuhan punya rancangan man banta. Lit sura-sura Dibata enggo makeken kita i bas tengah-tengah kegeluhen enda menjadi berkat, kesempaten man banta, gelah kita pe jadi pasu-pasu, saluran bagi orang lain. Tapi si peduaken, banci ka ibereken Dibata denga kesempaten kita nggeluh, gelah kita bertobat. Ope seh pendungi kegeluhenta, ibereken Dibata man banta kesempaten untuk merubah kegeluhenta. Selagi ada kesempatan untuk berbalik kepada Tuhan, kembalilah kepada Tuhan. Selagi ada kesempatan man banta guna bertobat, bertobatlah kita. Adi enggo ndauh kita nadingken Tuhan, kembalilah kepada Tuhan. Adi sedekah enda enggo ndauh kita nandangi anak jabuta, kembalilah kempak keluargata. Adi sedekah enda kita enggo ndauh ras perpulungenta, mulihlah kita kempak perpulungenta. Selagi ada kesempatan, sideherilah Tuhan. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas tentu arah tema enda enggo jelas tangkas man banta, uga me kari ukumen i bas wari pendungi enda. Ndai jelas isingetken man banta, enggo ipersingeti man banta kerina arah oratenta enda. Lit dua ingan si bereken man manusia. Dua terpuk. Kalak si benar, si nggeluh erkemalangen man Tuhan, ia me si ngikutken kai si kataken permakan si tuhu-tuhu ndai. E maka bengket me kari ia ku kemuhen. Jenari ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu. Kegeluhen si la erkeri-kerin, kesenangen si rasa lalap si berekenna man banta. Tapi kalak si jahat perlausna kempak kaus, perlausna kempak ukumen, perlausna kempak kiniseran si rasa lalap. Mari, bapa nande senina ras turang, selagi ada kesempatan, jadilah jadi berkat i bas tengah-tengah kegeluhen. Ula sia-siaken anugerah si bereken Tuhan man banta. Alu bage, metunggung kita ngaloken perkuah ate Tuhan, janah seh paksana kita pe bengket ku arah kemuhen, kegeluhen si rasa lalap, si janjiken Tuhan man kalak si tek man baNa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si enggo berekenNdu man kami, i bas kami ngaloken kataNdu. Pasu-pasu kami kerina, bereken dage Tuhan gegeh kengasupen man kami guna ngaloken kerna kataNdu enda. Gelah kami pe Tuhan, sura-sura kami bengket ku arah kemuhen, ku arah kegeluhen si rasa lalap si enggo isikapken Tuhan man kami. Tuhan, pengarapen kami, Tuhan tetap si ngajari kami, Tuhan tetap si mpersingeti kami. Pelimbarui kami, Tuhan, gelah kami tetap erlajar kerna kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto bandu. Amin. Bapa nande senina ras turang, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ingan doni enda, ninta dage sekal-sekala. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluhariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, seh paksana kita muat bagin, ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata, bas kita nehken persembahen, o senina sinangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindoken man bandu, endesken kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahen man sisehken ka pujinta ras kita rende. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras dua syafaat toto kita. Bapa kami si ringan bas Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kesempaten enda banci kami muat bagin nehken persembahen kami man bandu. Igejapken kami kerina kiniliten i bas kami erkiteken pemere Tuhan. Enggo iberendu gegeh, iberendu kesehaten, kengasupen man kami guna berusaha. Bage pe ibereken Tuhan ka kejuah-juahen man kami. Rejeki si ialoken kami enda pe tek kal kami erkiteken campur tangan Tuhan arah kerina pencaren kami. Sebagai tanda pengataken bujur kami, endesken kami persembahen enda, Tuhan. Jadilah persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Rikut kula gegeh ukur kami, enda pe endesken kami man bandu, Tuhan. Pasu-pasu kami kerina, pakeken ka kami kerina, jadi alat pelayanan Tuhan i tengah-tengah doni enda. O Bapa kami si ringan i bas Surga, mindo kal kami perkuah atendu, Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami. Kerina perpulungen kami, i ja pe tading, bage pe perpulungen kami runggun Simpang Tuntungen enda. Tuhan si masu-masu. Sehat-sehat kami kerina, Tuhan. Pedauh kerina mara bahaya, pedauh kerina penakit-penakit. Man senina turang kami si lit i bas paksa kurang sehat, lit paksa opname rumah sakit, lit ka paksa ia harus beristirahat i rumah, pemulihen kesehatan. Enda pe Tuhan Kam si njamah daging kulana. Tuhan si ngangkatken penakit-penakitna. Tuhan si menyembuhken ia. Tuhan si mereken kuasandu man bana. Gelah kerina senina turang kami enda pe banci malem penakitna, cepat pulih kerna keadanna. Pegegehi kinitekenna, gelah tetap ia erpengarapen man Tuhan. Kam kap Tuhan Tabib si Agung. O Bapa kami si ringan i Surga, ngataken bujur kami man bandu i bas kerina perdalanen perpulungen kami. Enggo ka dung kerina kegiatan-kegiatan PA, kegiatan kategorial, PJJ, bage pe enggo ka sada minggu enda pe idungi kami Pekan Kebaktin Keluarga. I bas kerina perdalanen si enda kerina enggo erdalan alu mehuli. Janah Tuhan, tetap Kam si mereken kejuah-juahen ku tengah-tengah kami, gelah kami pe tetap berperan i bas kerina dahin-dahin si enggo iaturken tengah-tengah gereja kami. Tuhan, i bas kesempaten enda, toto kami ka nandangi kekelengen kami keluarga Nande Rosma, beru Tarigan, tah pe keluarga Barus mergana. I ja Tuhan igejapken kerina keluarga Barus mergana perdalanen penguburen nande, e me Nande Rosma beru Tarigan enggo erdalan alu mehuli. Si enda pe Tuhan Kam si masu-masu kerina keluarga si nitadingken. Tuhan si masu-masu anak-anak kempu kerina, gelah sehat-sehat mejuah-juah kerina. Toto kami nandangi kekelengen kami si Jesi Rupianta beru Ginting, sekalak anak permata kami i sektor PJJ Korinti. Kam si masu-masu anak kami enda, terkhusus ia tading i bas ingan si ndauh, Kota Batam. Tetap Kam si ngarak-ngarak ia. Tuhan si masu-masu ia, jaga kawali gelah sehat-sehat ia. Bage pe bas pendahinna pe, Tuhan ka tetap si mereken gegeh kepentaren, gelah banci tetap sehat-sehat ia i bas ndahiken dahinna. Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas kesempaten enda Tuhan, alu meter ukur kami pe ertoto ka kami nandangi kerina keluarga si enggo itadingken kekelengen kami, kemahen Tuhan, Pendeta Agustinus Purba, Nora beru Perangin-angin, anak-anak kerina, Kam si masu-masu Tuhan. Bereken gegeh, bereken kuasandu, man Nora si paksana opname i rumah sakit pe. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken kuasaNdu, Tuhan si pepalem ia, gelah ia meter malem. Terlebih pe, bereken Tuhan ka pengapul man bana. Megegeh kerina keluarga i bas ngaloken situasi enda. Tek kami maka kemahen Tuhan enda si enggo ngaloken padanna, sue ras kai si enggo ibereken Tuhan pengajaren wari enda, ialokenna kegeluhen si enggo isikapken Tuhan man bana. O Bapa kami si i Surga, e maka berekenlah Tuhan pengapul man kerina keluarga. Berekenlah Tuhan gegeh kesehaten man kerina keluarga. Bage pe kerna perdalanen gereja Tuhan, tek kami, Tuhan tetap si ngaturkenca si terbaik ku tengah-tengah dahin pelayanen i bas GBKP enda. Bapa kami si i Surga, i bas kesempaten enda Tuhan, ilakoken kami ka, kami perpulungen Tuhan si pulung i bas gereja enda, ilakoken kami ka lakon persadan si badia. Tuhan si masu-masu, bage pe kerina senina turang kami, si lenga atan, si bas minggu si reh ka, guna ngikuti lakon persadan si badia enda. Ipersiapken kami ka diri kami guna ngaloken lakon persadan si badia enda. Endam Tuhan, pertoton kami, reh kami i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas minggu enda enggo kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga. Jadi, bas kesempaten enda ipersingeti kami man bandu kam secara khusus perpulungen i Runggun Simpang Tuntungen enda. Man bandu senina turang kami, sektor Nasaret, Pardis, Pilipi, Tesalonika, ras Via Dolorosa, reh kam beribadah i bas jam 7 guna ngikuti lakon persadan si badia. Bage pe man bandu sektor Judea, Korinti, Lewi, ras Mika, reh ka kam beribadah i gereja enda jam 10 guna ngikuti lakon persadan si badia. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bagenda me ipebetehken kami man banta kerina. Bengket ka me kita enda ku perpadanen. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Ateku tetap nginget kiniulin Tuhan, dingen cikep teguh padan Dibata si nemani geluhku. Alu bage reh ngasupna aku ndalanken sura-sura Dibata. Enggo sibelasken perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si ruh si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari sialoken pemasu-masun idur Tuhan nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu. Bujur.